Prezidente Repúblika hala'o enkontru ho International Finance Corporation no Banku Mundiál hodi ko'alia kona-ba dezenvolvimentu ekonómiku iha Timor-Leste. Enkontru ne'e realiza iha Galeria Memória Gabinete ex-titulár Farol, tersa-feira, loron 11 fulan Outubru tinan ne'e. Reprezentante International Finance Corporation iha Timor-Leste, David Friedman, afirma iha enkontru ne'e sira halo diskusaun kona-ba planu atu halo konferénsia dezenvolvimentu ekonomia, promove setór privadu ba diversifikasaun ba ekonomia. Tuir observasaun International Finance Corporation, katak durante ne'e finansas Estadu iha rekursu ne'ebé di'ak, maibé presiza hala'o programa atu hametin baze legál hanesan setór finanseiru, hodi dezenvolve kapasidade ajénsia finanseiru iha rai-laran. Maun ne'e reprezentante husi Banku Mundiál, depois ha'u reprezentante IFC, marka enkontru, audiénsia ho Prezidente Repúblika, atu diskute kona-ba planu atu hala'o ho konferénsia kona-ba dezenvolvimentu ekonomia, no mós oinsá ita bele koopera hamutuk ho governu atu promove investimentu iha Timor. Promove investimentu kona-ba saida? Ne'e, promove investimentu liuhusi setór privadu, atu atinje governu nia objetivu hodi halo diversifikasaun da ekonomia. Oinsá IFC nia observasaun ba situasaun finanseiru iha Timor-Leste? Ami-nia observasaun katak husi parte Estadu, finansas Estadu nian, governu iha rekursus liuhusi fundu, depois setór bankáriu, setór finanseiru mós iha rekursus. Mas atu atinje objetivu katak empreza mós bele hetan asesu finanseiru, ita presiza hala'o ho programa atu hametin baze legál ba setór finanseiru, no mós atu dezenvolve kapasidade ajénsia finanseiru iha rai-laran. Oke. Oinsá IFC nia Entretantu, reprezentante Banku Mundiál iha Timor-Leste, Bernard Harbour, observa ekonomia Timor-Leste la'o di'ak, maibé iha preokupasaun uitoan kona-ba taxa nian. Tan ne'e governu no parte hotu esforsu an hodi hasa'e kresimentu ekonomia Timor-Leste. No aleinde ne'e, investimentu husi setór privadu iha Timor-Leste seidauk másimu, tanba ne'e governu tenke buka dalan atu koopera ho setór privadu hodi dudu ekonomia Timor-Leste ba oin di'ak liután. We see that growth is, the economy is growing, but our concern is that it's not growing fast enough, particularly given the state of unemployment and the need for jobs, particularly for young people. So it's going in the right direction, but we really need it to grow faster in order to improve the lives of Timorese people. Reportajen Shirley Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.